Object Snap töövahendite grupi alt me leiame siis eelnevalt juba mainitud filtrid, mis siis võimaldavad meil keskenduda objektide mingitele kindlatele punktidele ja seetõttu ei hakka rohkem siin nendest rääkima. Jõuamegi viimase tahvli juurde, milleks on Window. Siit Window alt me oleme juba põgusalt kasutanud Switch Window nuppu, mis siis võimaldab erinevate avatud failide vahel liikuda. Ja lisaks saame siis siin ka sarnaselt tekstiredaktoritele siis avatud jooniseid kõiki koos kuvada arvuti ekraanil. Et võtan siin näiteks Style Vertikali, siis kõik avatud joonised nüüd vähendatakse sobivalt nii, et mahuksid arvuti ekraanil ära. Kui ma tahan siit nüüd minna ühele konkreetsele joonisele jällegi, ma valin mind huvitava joonise välja, näiteks see 3D joonis, teen siin halli riba peal topelt klõpsu, see suurendatakse üle ekraani ja saan taas kasutada jällegi kas siis Style Vertikali või Style Horizontali. Antud juhul siin erilist vahet ei ole. Kui oleks kaks joonist lahti olnud, siis oleks vahe märgata. Ja Cascade on siis see, et lihtsalt need joonised on üksteise taga valitavad meid. Jooniste sulgemiseks veel kord saan kasutada siis seda ristikest siin, Close. Tarkvara ei küsi meie käest, kas tahame salvestada, sellepärast et salvestust ei ole siin võimalik teostada, nii et saan lihtsalt faili sulgeda. Nüüd 3D jooniste juures võib veel tähelepanu juhtida siin all olevale ühele lisatöövahendile, mis on Steering Wheels nimeline. Klikides selle peal, siis te näete, et hiire kursori juurde tekib lisatöövahendite grupp, mis liigub hiirega kaasa. Aga need töövahendid, mis siit pealt on leitavad, need siis võimaldavad teha eelnevalt räägitud tegevusi. Näiteks siin on Zoom, saame siis suurendada joonist. Aga sõltuvalt sellest siis, kus me parasjagu hiirega oleme, siis suurendatakse seda just vastavalt sellest punktist. Lähtuvalt pan, nihutada, orbit käsk, mis on ka leitav siin 3D orbiti juures. Nad on koondatud siis siia lihtsalt ühte kohta kokku, nii et see orbit variant siin võimaldab siis valida seda punkti, mille ümber nüüd pööratakse. Enam jaalt siis kasutada võibolla saab seda siin zoom orbit ja pan käsuga. Nüüd selles joonises on võimalik ka näidata, et siin on rohkem kui üks paberiruum, mis siis on kõik erinevalt kujundatud, erinevad vaated ja võibolla lisatud ka siis erinevat infot nende peale. Nii et juhul kui üks fail sisaldab mitut erinevat paberit, siis on need siin üksteise otsa ka kuvatud.